Любовь Сверчкова, Чӑваш патшалӑх университетӗнчи студентка, медицина факультетӗнче вӗренет. Оксана Васильева, Чӑваш педагогика институтӗнче вӗренекен. Ирина Краснова, ял хуҫалӑх академийӗ, агрономи факультечӗ иккӗмӗш вырӑна тивӗҫ пулнӑ. Надежда Константинова, Чӑваш патшалӑх университетӗнчи культурологи уйрӑмӗнче вӗренекен. Хисеплӗ хӑнасен, чӑваш пикисен тӑванӗсем, тантӑшӗсем, юлташӗсем. Чӑнах та жюрине ӗҫлеме питӗ йывӑр пулчӗ. Мӗншӗн тесен асамлӑ ҫичӗ пикерен чи хитрине, чи сӑпайлине, тараватлине чӑваш пикине суйласа илме чӑнах та питӗ йывӑр. Малтан ӗнтӗ каларӗҫ, чӑваш хӗрӗ, чӑваш пики мӗнле пулмалла? Вӑл сӑпайлӑ пулмалла, илемлӗ пулмалла, капӑр тумланма пӗлмелле, тавра курӑмпа аталанмалла, хастар, тараватлӑ пулмалла. Ҫавӑнпа та эпир нумай тар кӑларса ӗҫленӗ хыҫҫӑн чи сӑпайлӑ пике Ирина Краснова пулӗ тесе шутлатпӑр. Чи илемлӗ пике Любовь Сверчкова. Чи капӑр пике Надежда Константинова. Чи тавракурӑмлӑ пике Оксана Васильева. Чи хастар пике Наталья Алексеева. Чи тараватлӑ пике Светлана Кузьмина. Анчах та пуринте те пӗрле сӑпайлӑ та, илемлӗ те, капӑр та, тавракурӑмпа та уйрӑлса тӑрать, хастар та тараватлӑ Надежда Мышкина. Хаклӑ пикеҫӗм, чечек ҫеҫкене ларсан илемлӗ теҫҫӗ. Хӗрсем вара ҫав илемлӗхе мӗн ачаранах туяҫҫӗ те ӗмӗрӗпе упрама тӑрӑшаҫҫӗ. Пурнӑҫри чечексене шанма ан парсамччӗ, Надюша. Ӗмӗрлӗхе ешерме вӗсене вӑй-хӑват кӳрсе тӑр. Вара вӗсем те сана ӗмӗрлӗхе телей кӳнеҫҫӗ. Саламлатӑп сана, Наденька. Ҫак самант саншӑн, Надя, чи телейли пуль паян. Эсӗ чӑнах та чӑн чӑваш пики. Ҫак корона сана паянхи куна аса илтерсе малашнехи пурнӑҫра вӑй парса тӑтӑр. Пӗтӗм чунтан саламлатпӑр сана, Надя. Маттур эсӗ. Яланах ҫакӑн пек хӑюллӑ та хастар пул, ҫакӑн пек ялан хитре пул. Юратупа туслӑх сан ҫулу ҫинчен нихҫан та ан пӑрӑнччӑр. Саламлатпӑр сана. Ҫак саламсем ҫумне пирӗн тӗп спонсор Эверест фирма та хушӑнать, хӗрсене пурне те парнесемпе чыслать. Любовь Сверчковӑна мода ҫурчӗн директорӗпе тӗп хуҫи Вячеслав Николаевичпа Владимир Николаевич тӳлевсӗр фотомодельсен тата манекенсен курсне ҫӳреме ирӗк параҫҫӗ. Саламлатпӑр! Эпир вара сире, хисеплӗ куракансем, тепӗр хут Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламлатпӑр. Ҫӗнӗ ҫулхи кашни уйӑх, кашни кун, кашни сехет сире ырлӑх илсе ҫитертӗр. Сивӗ хӗл хыҫҫӑн ҫуркунне килнӗ пекех сирӗн чун-чӗре те сипленсе ешертӗр. Ҫуллахи хӗвел ҫӗре ӑшӑтнӑ пек, юратупа туслӑх сире ӑшӑттӑр. Кӗр мӑнтӑрӗ сире пуянлӑх илсе килтӗр. Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе сире, туссем! Ҫӗнӗ телейпе! Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе, туссем! Ҫӗнӗ телейпе!